moni nde zikuoneka kuti COVID lavuta pena paliponse nde zomwe zachitika ku USA. Munthu wina wake anali ndi galimoto yake Rolls Royce, magalimoto odula pena amafika $300,000 depending kuti year of make yake ndi chani. Nde munthu anapanga report ku insurance company yake kunena kuti galimoto yanga yachitidwa ataki, munalowa bear nde bear yatani yaononga galimoto yanga. Nkupanga claim ku insurance kuti tani alipire kuti akakonzese. Kuchita assess damage analipiridwa $141,000 kuti akakonzese. Sikuti inachita onongeka kuti chani, inaliyongo kalidwa mkati. Alandira chonchicha insurance anamba kuyangana chani ma documents omwe analandira plus anawapasaso video kuti CCTV inachita kujambula bear ikulowa mgalimoto nkutani nkuononga galimoto. Ndamayangana chani CCTV icha. Nde wina ananena kuti CCTV sikuoneka bwinobwino, anayipititsa kwa munthu wina. Kenako anamba kuona ngati kuti CCTV iyi china chake sichili right. Pakana anaitumisa ku organization ina yake yoyang'anira za zinyama kuti mutichitire assess kuti chimene mukuona papa ndi chani, ndi bear di. Anthu aja kuyang'anisisa anapanga conclude kuti si bear yayi, ndi munthu wavala chikostumu cha bear akunamizira ngati ndi bear ukulowa mgalimoto nkutani nkumakhala ngati akuononga galimoto. Ndi apolisi anayamba kuwafufuza nkupeza kuti munthu uja anapanganso maclaim ena ofanana. Sinali claim yokhayo ya insurance akuti kumanena kuti bear yationongera chani galimoto, nkupenanso kuchitaso involve magalimoto ena awiri, nkutumizanso ma CCTV kuti bear yationongera galimoto. Kumaonesa bear ija koma CCTV yake ya black and white ionekera patali. Ndi anthuwo agwidwa awamanga kuti ndino anthu abodza mukubera makampani. Atapita apolisi kukapanga raid ku nyumba kwawo anakuwachita investigate pokayang'ana nyumba anachita kuchipeza chikostumu ichi cha bear chiti chikhalire kunena kuti zonse zinayi zabodza. Chinaso china adabwisa apolisi nchonena kuti bear imati ikati phwasule galimoto imaphwasula galimoto zenizeni. Iwo anangoyikalakala kuti bear singangopita ngokalakala pang'ono ndikutuluka. Nde onse analipo anthu 4 amene ali involved mu insurance fraud awamanga akuyembekezera kuti alandire chigamulo ngati amakobidi mpaka kuyamba kunamizira nazo mabear kuti aononga galimoto. Imeneyo nde ya ku USA. Zikomo kwambiri.